nangpilote meeting nangdunji puke chopai-e. Labangke BJP atum adadur lasi. Khei kesung, lapen non khei atum jitu keboidet ahut, khei atum jitu atovar kavepin ahut ajoine kemathasi rat atum aphan kematha pachetongdunsi pini arni abangke APHLC pen Congress atum laso BJP aphan ladak jitu Deithor aroi lapen Kangni aroi varnap pedanang, vardun pidanang, laso akechi, laso ali pen otsi, podom phul ba ingtip pensi, laso alangroi mokha alongsi vardam nangpo, la nanglitum ning chesik nangpo. Nanglitum ning chini na, nanglitum aphan thanverlo, mumverlo, je hala nelitum kedo ahut ke, chek puno nanglitum kecho-e, nelitum kecho-e, chek mokha ta, nanglitum, nelitum ning hang ning chojorlong. Pini ke lahai chek mokha ta jorlongle. Non ke phere mene nai abangke, Karbi Anglong along kadokave, Inglong ajo Tarapung, Borpung, ha Langlokso, ha jitu Kheroni, ha jitu Silveta lahai longle an sitame non abangke, longle arlo kedo-an ahormu ta, 2026 angbong, 26 lapen 27 angbong, kadokave, ajitu a-survey mokha report pisi, halahai sitame bang. Kadokave company atum aphan pipo, corporate atum aphan pipo. Lasi arnisi Borpung Tarapung ta damlo, hadak chuniri tekanglo, nanglitum longle phelang apak hadak pegri piri, ilitum asorkar vanglo pulote, nanglitum kecho-e nangji, kechoklem nangji, kheti bati avarsai sitame, aphrang ason rubber kipi, kove kipi, thesere kipi, rat atum aning kehang ateng kechoklem longji aphan avarsai nangji pusi, hadak tame nelitum lamchak tibika. Lasi paipo phunu lato, ilitum asorkar kedo ahut kedo kelak aphan, osomar atum lo pacharli thekthe pu nelitum dak Harlongbi Belongbi College ingpulo. Osomar atum lo pacharli nangji, nang suse dek nangji pusi model college tame nelitum pilo. Se kelang sitame hong dang dokplot aphan model hospital pilo. Ha Tarapung, Borpung, Inglong arlok kedo atum aphan, arloso osomar atum aphan kedoji tame, ladak model jitu girl hostel kimpilo, la-anso se school ta pathek nang puta model school bonai pilo. Lapen kedam kerang kadokave kepasiksak sedetji aphan ta ladak Deithor pen ha Silonijan an tame halaso ke nelitum inghan dokjoklo. Office tame non laso sorkar kedo ahut abangke ha kechak ateng kali. Kechak ateng ajat ta klemklesi kopiloma, pini arni ta laso tovar bonai thekthe, nelitum abangke laso tovar ke state highway aphan pi-etlo. State highway. Komantu nesi nelitum ahutsi highway aphan pitekanglo, office ta pini arni anta, nelitum Delong pirthe kim-et aphi tame, alangtum abang tovar selam thekthe. Tovar selam thekthe ajoine, school kedun osomar atum ningkreng holo pulote, aduk kechonang, barikha holo pulote inghan kedong nang. Hala hala ma BJP anuttin ke kipu abangke, kopiloma, development, development, development pu. Pini a-development ke, rat atum aphan pajer dap than, rat atum aphan inghan kepadon, lapen abhera ave. Itum matha nangji abangke, already, Assam along abangke Himanta Biswa Sarma komatlo. Non abangke Assam arat atum abangke arjutanglo. Amuluk pi atum abang arjutanglo. Himanta Biswa Sarma kun hoi pulote Assam asor kethakdun abangke Himanta Biswa Sarma asopo amen pen 20 ta company do. Himanta Biswa Sarma komatlo pulote Assam along Himanta Biswa Sarma ahem asor achor amen pen international school do, cha bagan do, lapen ador keso hotel mokha do. Himanta Biswa Sarma komatlo pulote nanglitum kening chipi nangji abangke alang along ke hisap un-e pin satellite TV a-channel mokha do. Himanta Biswa Sarma komatlo pulote hala ke Guru Sura party a-chief minister do. Iyo si Guru Sur komat pupe. Arjulong ma arjulongle BJP Guru Sur party pu. Arjulongle ma. Ase ave Himanta Biswa Sarma pen Tuliram Ronghang arjulong nai. Komatlo Guru Sur party ke. Ase ave arjulongle latum ase patitha. Komatlo Guru Sur party ke. Nanglitum ning chipi ngai ko. Karbi Anglong abangke nelitum karju nangji. Ladak Karbi Anglong abangke BJP vangdet pen Karbi Anglong aphan ostha pavepinlo, choklem chonam avarsai avepinlo, rong rup kedo ta sangti kechonghu, thengpi kechonghu, chek kechuvung, komatne mesen a-contract kechoklem long, abi nelitum ahut ke kadokave kelong ke. Pi apotsi longledet ma pulote Tuliram Ronghang lapen apurial si kadokave kam jam an sitame alangtum si kadokave cherai laplo, rat aphan kipi avarsai le. Tuliram Ronghang komatlo pute nanglitum chininon. Kadokave Karbi Anglong along koila asandi ke, chek asandi ke, thengpi asandi ke, longle kejor asandi ke, kadokave company corporate aphan kipilo pulote, hala Tuliram Ronghang anlo, lapen Tuliram Ronghang ma lapu arjulo pute, Tuliram Ronghang ke lake kopilo ma, asopo sari sari crore agari kesolai ta. Tuliram Ronghang komatlo pute nanglitum ning chitim na, halaso Tuliram Ronghang anlo, four lines atovar kedam pen, apiso, ahem asor amen pen kadokave poisa mokha ke-en. Tuliram Ronghang komatlo pulote, nanglitum kachini nangji abang ke, Karbi Anglong arat avi chongchipsi, ador keso ahor kejun ko-anlo. 30,000 suri thomkep lapen 95,000. 95,000 pulote, ko-anlo labang ke, throksi kep ra pho ko. Throksi kep. Throksi kep ra pho, 95,000 ebong ahor kejun. Aphoto nangli paklang klanglo ke. Mane tili lang ingtung ong photo. Ajahak atum abang chini nangji abang ke Tuliram Ronghang komatlo pulote, Tuliram Ronghang ke Himanta Biswa Sarma aputula lo lake. Tuliram Ronghang komatlo pute, nanglitum chini nangji abang ke, ingjir atum do, pai atum do, Tuliram Ronghang ke inut POCSO case kedo abang alang abang ke, POCSO case neri kelengkari. Laso BJP kelang pensi, Karbi Anglong along itum apuribek, homaj, kadokave kehingno. Halaso abang nangji, me nangji pulote, ilitum Karbi Anglong along ekmatro upai abang ke, non cherap pen, Congress lapen APHLC candidate aphan pahai nangpo, ladak Bokajan aphan abang ke, nelitum chingri isi, neliphan nangpilo, lake ari pak arjan lo, lapen haladak jitu Diphu abang ke, J I Kathar lo, hala abang ke Kiji lo. Lapen ha West Karbi Anglong, Rongkhang abang ke, Augustine Enghee lo, lapen Amri abang ke, haladak abang ke, komatlo lake, Bikram Hanse lo. Lasi pai po phurun atum, nanglitum ning chibik lo. Non hadak, non apor ahut halo Karbi Anglong arat atum aphan. Nangli ning chibik lo Tuliram Ronghang ke, lake Karbi Anglong arat. Karbi Anglong arat a-CM kali lake. Tuliram Ronghang ke nangli ning chibik lo lake leader kali. Tuliram Ronghang lake Karbi Anglong arat aphan kejaponji kethek keda kali. Tuliram Ronghang lake Himanta Biswa Sarma aputula chot lake alang kepakan aling si kekan. Lapusi non hala avarsai nanglitum aphan kipi, ning isikrep lo non abang ke. Aling pen laso kejok, akesung pen jok nangji pulote, BJP aphan nelitum prungvek nangpo, laso kechi pen ingtik nangpo, laso ari pen off-si, halang roi madam nangpo. Mo pen nanglitum nang. La nelitum klem un ma klem ne? Klem un. Klem un ma ne? Klem un. Ako itum ning chibi nang abang ke, ihut isi Karbi Anglong arat atum, hele kaban kot atum pen akesung jokji ma pu. Halaso akesung jokji ma hemprek longji meme pusi, alangli do aphan, Karbi Anglong keduk det arat atum aphan ta. Nahok sitame alangtum aphan kecho kejun pen tanglo, alangtum aphan tim aklong chaklo. Halaso tim aklong kechak atum abang ke pini abang ke, a-candidate ke kopilo ma, dak Bokajan LA abang ke Surjya Rongphar anlo. Halaso Surjya Rongphar anlo pulote, hala neli hem along 2009 along kopilo guli jai thomkep lapen grenade nangkevar abang lo, ha Diphu ta nangkevar atum a-party lo lake. Halaso jitu a-party atum si, hala dai, kiko Daihuri Model Hospital kekim ta, halaso tame, kopilo kadokave poisa ajoine kene pone abang lo, Karbi Anglong atum aphan kepatiku abang lo. Halaso ahut tame nelitum kachini nangji abang ke, nelitum aphan kam jam nangpaklem longle. Kam pine keklemlo pulote, tangka poisa kerung kadokave. Choklo hala ta nanglitum aphan nelitum diya-lo. Voiphit sita, nanglitum lamdon si tokdet bana aphi. Hala jitu tangka poisa, kadokave sorkar pen kachitok, kelong nangji apoisa. Kopi apotsi, inglong arat atum aphan, Karbi Anglong arat atum aphan. Halaso, ale abang pipedetlo. Kopi apotsi nelitum aphan, nanglitum aphan, rong rup la-an kachepadukdun pile. Kopi apotsi halaso tangka poisa nangpipedetlo. Laso apotsi laso amonit tame, alangtum tame kemesen atovar, kekengsen atovar kali, kematha kali, rat atum aphan chenek tanglo, lasi non abang ke aphrang pen, hele kot pensi rat atum dolo, non abang ke jongsi jakong pibom lang te, kolom pensi nelitum aphan nangchenekpo. Lapen neliphan ke, Diphu le vanglote neli hem ta longvek, nanglitum nanglongpo. Erong dak Duarbagori le vang-ot, Bokajan LA le vang-ot, neli hem ke Rongbonghat si nanglongpo. Kali ma kalang? Seta nanglitum abang ke neliphan jongsi pharo isi atangka pen nangkiri nangji pulote, Surjya Rongphar aphan ke BJP a-candidate aphan ke nanglitum suri hini kethom khoros nangpo, tu thathema nang ke ahem dopik aho. Ahem dopik ke. Athema ahem do nangkoklo, a-headmaster Tuliram Ronghang si POCSO case dokok ke. Lasi paipo phurun atum, netum ahomaj, keduk kelak atum aphan avarsai pinanglang, lapen kadokave asoni amen pen jongsi politics kevang jani itum klem nangne pulote, ekta de la upai abang ke Congress aphan pahai nangpo, Rimpak Arjan aphan nanglitum vote pinangpo, Keche aphan nanglitum vote nangpo, vote pinangpo, nanglitum aphan siksak pin ajoine si pini ke APHLC pen Congress do rapetlo, nanglitum aphan choningri tekanglo, je Rimpak Arjan along tarik 9 arni 9 tarik nanglitum anuttin sitame polling booth along damra, Rimpak Arjan along vote pi-iknon, ilitum le kehailo pulote, Karbi Anglong along isi monsam atomon dopo, monit atum choklem chodam avarsai longpo, laso kesung keboi, je asoni amen pen meeting kehai akan ma pado longle, halahai ke avepo, komatsi aning kehang ma, halatum ajat adhormo jati sitame dolong rapetpo. Ako ilitum abang ke kechere nai abang.